Шупашкарти ҫурт картишӗсене ҫӗнетме кӑҫал 319 миллион тенкӗ тӑккалӗҫ. Укҫапа ҫирӗмеке лаптӑка йӗркене кӗртӗҫ. Хӑшӗ-пӗринче ӗҫ вӗҫленсе пырать пулсан, тепӗр ҫӗрте хальлӗхе пуҫӑнман та. Строительсем графике пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ-и? Тирпей-илем кӗртнӗ чухне мӗнле йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ? Ҫак ыйтусемпе хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков кӑсӑкланчӗ. Шупашкарта ҫурт картишӗсене тирпей-илем кӗртмелли программа пурнӑҫланать. Юсав валли 319 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ пулсан, вӗсенчен 3 миллион та 200 пин тенки хула ҫыннисем пухнӑ укҫа. Ытти, республикӑпа вырӑнти бюджетсенчен. Гузовский урамӗнчи ҫирӗммӗш, 22-мӗш, 24-мӗш тата 28-мӗш ҫуртсен картишӗнче тинех ырӑ улшӑнусем пулӗҫ. Программӑна лекрӗмӗр, вара пире ӗнтӗ кунта софинансированипе 12 миллион выделять турӗҫ. Мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ эпир ҫакӑнта? Ҫулсем сараппӑр, экопарковкӑсем ултҫӗр квадрат почти тӑватпӑр, тротуарсем тӑватпӑр. Икӗ пысӑк лайӑх детский площадка пулать. Пӗри пӗчӗккисем валли виҫ ҫулччен пулать ӗнтӗ, тепри ӗнтӗ аслисем валли вӑл уже, аслӑ ачасем валли. Тата ӗнтӗ эпир кунта водостоксем тӑватпӑр, кивӗ йывӑҫсем касрӑмӑр, ҫӗнӗ йывӑҫсем лартатпӑр, пӗчӗк йывӑҫсем лартатпӑр, субботниксем тӑватпӑр ӗнтӗ. Ну, хитрелететпӗр. Лайӑх, лайӑх пурӑнмаллах пултӑр ӗнтӗ, лайӑх сывламалла пултӑр, вылямалла пултӑр ҫакӑнта. Кунта шкул инҫе мар, ҫавӑнпа ҫак двор урлӑ школьниксем шкула каяҫ. Ӗнтӗ шкул хыҫҫӑн кунта кӗрсе выляҫ ӗнтӗ. Тӑкаксен пӗр процентне таврари ҫуртсенче пурӑнакансем саплаштараҫҫӗ. Кашни ҫын пуҫне икҫӗр шар тенкӗ пуҫтарнӑ. Кунти ҫуртсене иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Картишӗнче нихӑҫан та тротуар пулман. Унччен утса ҫӳреме кансӗрччӗ. Халӗ тинех меллӗ пулӗ, теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Куҫса килтӗмӗр. Ун чухне пока ҫӗнӗлле машинсем сахал. Ун пекех марччӗ. Халӗ машинсем нумайланса карӗҫ те. Только пӑхан машина ирттерсе расплать. Ачасем чупса тухма пултараҫҫӗ тоже. Подъездран тухаҫҫӗ те сразу. Ҫавшӑн питӗ хӑрушӑ пулса. Чупрӑмӑр, нумай ыйтрӑмӑр. Ладно-ха, питӗ лайӑх туса пачӗҫ. Подряд организацийӗ ӗҫе ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче пуҫланӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн варринче объекта хута яма шантараҫҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Пӗтӗм ӗҫе халӑхпа килӗштерсе тумаллине каларӗ. Ҫынсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн Мир проспектне ҫул тытрӗ. Унти тӑхӑрвун иккӗмӗш, тӑхӑрвун тӑваттӑмӗш, тӑхӑрвун улттӑмӗш, тӑхӑрвун саккӑрмӗш ҫуртсенче 2000 ытла ҫын пурӑнать. Кунта халь бордюрсене улӑштараҫҫӗ, ача-пӑча лаптӑкӗ валли вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем иккӗ пулӗҫ. Мӗнпур ӗҫӗн 45 процентне вӗҫленӗ. Подъездсем умӗнчи асфальта та улӑштарӗҫ. План тӑрӑх объекта ҫурла уйӑхӗнче хута ямалла. Подрядчик ӗҫсене маларах туса пӗтерме палӑртать. Ҫитес уйӑх вӗҫӗнче кунта тирпей-илем хуҫаланасса шантарать. Гагарин урамӗнчи 27-мӗш тата Ярмарка урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫуртсен картишӗнче тинех тренажерсем пулӗҫ, воркаут лапамне, хальхи йышши ача-пӑча лаптӑкне йӗркелӗҫ. Халь кунта асфальт сараҫҫӗ. Картише ҫӗнетмелли план-проекта 2018-мӗш ҫулта ҫирӗплетнӗ. Виҫӗ ҫул иртсессӗн кӑна ҫак проекта реализовать тума май тупрӑмӑр. Кӑҫал пирӗн Калинин районне ҫавӑн пек дворсене тума 96 миллион яхӑн укҫа панӑ. Мӗнпур проектне те ҫынсен сӗннипе тунӑ. Вӗсем хӑйсем проектне готовить тунӑ, потому что. Ҫавӑнпа та кунта асфальтне те, тротуарсене те, спорт площадки те, ача валлисем площадкисем те пурте пур проектра. Картишсене тирпей-илем кӗртесси вӑраха ан кайтӑр тесе хула администрацийӗ подрядчиксен ӗҫне асӑрхасах тӑрать. Программӑна кӗнӗ 22 картише кӑҫал юпа уйӑхӗччен хӑтлӑлатмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.